Selamat hari Sabat. Laporan mission kita pada 6 Februari bertajuk Kemalangan yang Mengubah Hidup. Olga Nosing. Kemalangan kereta merosakkan percutian Laut Hitam Olga dan Roman. Pasangan muda itu yang usia perkawinan mereka baru 3 tahun sedang memandu di kota-kota tepi pantai ketika Roman terlepas simpang jalan. Dia memperlahankan keretanya dan membuat pusingan Yu di tengah jalan. Semasa dia membelok, sebuah kereta Mercedes berwarna putih melintas di lebu raya dan melanggar bahagian tepi Volkswagen itu. Volkswagen itu berputar-putar seakan-akan tidak akan berhenti. Akhirnya ia berhenti. Tingkapnya hancur, pintu-pintunya jam. Olga dan Roman keluar dari tingkap yang pecah. Mereka tidak mengalami sebarang kecederaan maupun celar-celar. Tetapi kereta itu rosak teruk. Roman dan Olga memandang Mercedes itu. Ia juga rosak teruk, tetapi pemandunya tidak apa-apa. Polis tiba dan menganggap Roman bertanggung jawab atas kemalangan itu. Roman membenamkan wajah di tangannya. Kami akan kehilangan beberapa tahun hidup kami untuk membayar Mercedes itu, katanya. Pada ketika itu, Olga menyadari bahwa kemalangan itu berlaku dengan harga yang tinggi. Roman hanya memiliki insuran yang minimum. Insuran itu tidak akan dapat menanggung harga kereta yang mahal. Olga berjalan pergi dari kereta yang remuk itu dan menuju ke kebun anggur di tepi jalan. Dia berlutut dan berdoa, "Tolong bantu kami." Dia membuka matanya dan berdiri. Kereta yang remuk itu tetap berada di jalan raya. Pemandu yang seorang lagi, Musa, sedang bercakap keras dengan Roman. "Beri saya semua dokumen kamu," katanya. "Bayar dulu ganti rugi kereta saya. Barulah saya akan kembalikan dokumen ini kepada kamu." Roman menyerahkan lesen memandunya. Setelah polis selesai dengan kertas kerja mereka, seseorang datang mengambil Musa. Roman dan Olga tidak mempunyai cara untuk meneruskan perjalanan. Sementara menunggu truk penunda, mereka pergi ke kebun anggur untuk berbincang. Terdapat ketegangan dalam hubungan mereka dalam beberapa minggu terakhir. Dan sekarang emosi itu terkeluar. Olga menyadari bahwa mereka sudah hampir bercerai. Pasangan itu saling memohon maaf dan pengampunan Tuhan. Malam itu, Rom dan Olga tidur di tepi pantai. Keesokan harinya, Musa menghubungi mereka dan mengajak mereka tinggal di rumahnya. Dia mempunyai kereta kedua dan dia membawa mereka bersiar-siar pada minggu berikutnya. Sementara mereka menyelesaikan insuran dari dokumen-dokumen yang lain, dia terkejut apabila mengetahui bahwa Roman dan Olga tidak makan daging. Kejutannya bertambah apabila dia mengetahui bahwa mereka tidak ambil alkohol. "Kamu orang yang pelik," katanya. "Siapa kamu?" "Kami adalah orang Seventh-day Adventist," kata Olga. "Sejujurnya," katanya, "kamu adalah Adventist kedua yang saya temui dalam hidup saya." Ternyata Musa bukan Kristen dan dia mempunyai 2 istri. Dia juga diselubungi oleh rasa bersalah. Dia memberitahu tetamunya itu bahwa dia telah memaksa istri keduanya untuk melakukan
pengguguran hanya beberapa hari sebelum kemalangan itu. Saya rasa kemalangan itu adalah hukuman Tuhan, katanya. Dia sangat menyukai kereta Mercedes dan membelinya dengan tempahan khas seminggu sebelum kemalangan tersebut. Roman dan Olga menghubungi rekan-rekan di Zogskaya, Rusia, untuk meminjam uang untuk membayar kereta itu. Dalam masa 3 hari, mereka mengumpulkan uang tersebut, tetapi rekan-rekan terus menelepon untuk menawarkan lebih banyak uang dan bertanya sama ada mereka dapat membantu dengan cara lain. Musa terdengar panggilan telepon dan menangis. "Saya kaya," katanya. "Saya mempunyai ramai kenalan. Saya telah menolong ramai orang memperolehi banyak uang, tetapi tidak ada seorang pun rakan saya yang menelepon untuk melihat apakah saya baik-baik saja selepas kemalangan itu. Kamu miskin dan tidak mempunyai apa-apa, tapi rekan-rekan kamu mengambil berat tentang kamu." Pada akhir minggu, uang itu telah dilunaskan. Musa mengembalikan lesen memandu Roman. Dia juga menyatakan bahwa dia perlu pergi ke kota lain selama beberapa hari, kota yang sama yang dia lalui oleh Roman dan Olga pada waktu kemalangan itu. "Maukah kamu tinggal bersama saya?" dia bertanya. Roman dan Olga menghabiskan 2 hari berikutnya di rumah paling mewah yang pernah mereka lihat. Selepas itu mereka menaiki kereta api kembali ke Zogskaya. Tahun berikutnya, sangat sukar mereka membayar hutang mereka, tetapi Olga berterima kasih karena Tuhan atas kemalangan itu. Kemalangan itu telah menyelamatkan perkawinan mereka. Sementara dia bersyukur kepada Tuhan, dia mendapat kenaikan gaji di tempat kerja dan Roman mendapat pekerjaan baru dengan gaji yang lebih tinggi. Mereka dapat melunaskan hutang mereka hanya dalam masa setahun. "Kami tidak pernah kekurangan apa-apa," katanya. "Tuhan telah menyediakan semua keperluan kami." Olga adalah antara pelajar sekolah pertama yang bersekolah di sekolah Kristen Zogskaya. Memasuki kelas pertama pada tahun 1993, dia menamatkan sekolah rendah dan sekolah menengah di sana dan kemudian menamatkan pengajian di University Advanced Zogskaya. Sebagian daripada persembahan sahabat ke-13 Kotel ini akan membantu sekolah Kristen Zogskaya membina bangunan sekolahnya sendiri di kampus Zogskaya University Advanced. Pada masa ini, sekolah berasrama itu meminjam bilik darjah dari university. Persembahan Anda akan membantu anak-anak bertemu dan belajar di bilik darjah mereka sendiri.